Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. We meet again today in science class. Today we will learn about machines. Okay? The first machine we call it lever. You can refer your textbook page 170. Now we will learn what is lever. Siva want to open the lid of a can of paint using screwdriver. Siva dia nak membuka tutup tin cat menggunakan screwdriver. Do you know that the screwdriver Siva use function as lever? Jadi dia cakap, adakah anda tahu sebenarnya screwdriver yang digunakan, pemutar skru ni yang digunakan Siva untuk membuka tutup tin cat ini, kita dinamakan lever. Lever ataupun dalam bahasa Melayu tuas. Lever atau tuas. A lever is used to lift or pry out an object. Kita gunakan tuas ini untuk membuka sesuatu objek. Seperti kat sini nak membuka tutup tin cat. The lever consists 3 parts. Dalam lever ni dia ada 3 bahagian. First one is load, number 2 is fulcrum, and number 3 is force. What is load, what is fulcrum, what is force? Take a look in this picture here, down here. The lid of the can act as a load. Penutup tin cat ni dia sebenarnya bertindak sebagai load ataupun beban. Beban. Load atau beban tutup tin cat ni. And then the tip of the screwdriver that touch the can lid is the fulcrum. Mata screwdriver ni yang dekat celah penutup ni, ini kita namakan dia fulcrum. Fulcrum. And then tangan kita yang menolak ke bawah, tangan kita menolak ke bawah, kita namakan dia force. Force ataupun daya. Jadi adanya 3 benda ni, load, number 2 fulcrum, and number 3 is force. Barulah kita namakan dia ini adalah lever. Lever ataupun tuas. Kita tengok lebih lanjut apa yang ada, peralatan seharian yang kita gunakan, that we use as lever sebagai tuas. Take a look at this picture where you can refer your textbook di page 170. The first picture is sweeping, menyapu. Penyapu ini, the broom itself we call it lever. Also is a lever, tuas. Why? Sebab apa kita namakan dia lever, tuas? Sebab dia mesti ada 3 benda, iaitu the first one is fulcrum. Fulcrum, kalau penyapu, fulcrum berada di sini. And then force, number 2 mesti ada force, daya. And then number 3 mesti ada beban, load. Apa dia? Yang kat sini. Dia nak sapu sampah ni load, beban. Sebab bila kita menyapu sampah, yang ini biasanya tidak bergerak. Fulcrum biasa tidak bergerak, yang bergerak daya, tolak ke depan, ke belakang. Dan kita nak menyapu sampah, ada daya kat sini. Jadi dia ada fulcrum, force, load. The second one is, this is also lever, tuas. Pulling out a nail, mencabut paku. Bila kita mencabut paku, dia mesti ada, the first one is load. Load is the nail itself, paku tersebut yang melekat pada kayu. And then number 2 is fulcrum. Fulcrum
fulcrum, yang ini yang menahan kat sini, itu nama dia fulcrum. And then the third one is force, daya, iaitu kita tarik ke arah sana, daya. Daya kita gunakan tangan untuk menggerakkan dia. Jadi ada 3. First one is load, number 2 fulcrum, and the third one is force. This one is the second lever. And the third one, lever gripping ice. Ini adalah pemegang ais, speed ais. Jadi load di mana? Load here. First one load, number 2 ada force. Bukan, fulcrum berada di belakang. Fulcrum di sini. Jadi dia ada 3. Untuk lever wajib ada 3. Iaitu first one mesti ada load ataupun beban. Number 2, beban. Number 2 dia mesti ada fulcrum. Fulcrum dalam bahasa Melayu so fulcrum, cuma ejaan dia lain. Number 3 mesti ada force. Ataupun daya. Jadi dia mesti ada ketiga-tiga benda ni. Mesti ada ketiga-tiga benda ini. Beban. Jadi kalau ada 3 benda ni, load, fulcrum, force, ini dinamakan dia lever ataupun tuas. Jadi untuk lebih faham, kita tengok pula gambar yang seterusnya. Okay, let's take a look at this picture. What is lever? What is lever, tuas? Okay, where we have learned that lever must consist of 3 parts. Mesti ada 3 bahagian. Yang ini contohnya, kita hendak mengangkat batu menggunakan sebatang kayu. Mengangkat batu menggunakan sebatang kayu. Jadi where is load, where is fulcrum, and where is the force. Kita tengok. First one is load. Yang ini load adalah batu tersebut. And then the second one is force. Force is daya. The third one is fulcrum. Jadi dalam tuas dia wajib ada 3, load, fulcrum, and force. Jadi bila kita nak mengangkat batu ini menggunakan kayu, kita masukkan kayu, kemudian letakkan satu benda di tengah bertindak sebagai fulcrum. Di sini adalah fulcrum. And then force. Force adalah daya, iaitu daya yang kita tolak. Kita tolak dengan kekuatan kita untuk mengangkat batu tersebut. Jadi inilah kita namakan dia tuas, ataupun lever. Lever atau tuas. Adanya 3 benda ni, load, fulcrum, and force. Jadi kita namakan dia, mesin ini adalah lever. Kita tengok pula apa hubungan lever dengan load. The relationship between load, fulcrum, and force. What is the relationship between load, fulcrum, and force? Take a look here. Relationship between these three things. Yang mana kita belajar ada 3 benda ni, kita namakan dia lever. Jadi apa hubungan ketiga-tiga ni? Kita tengok. You can refer textbook page 172. Two young men are trying to move a big log that blocking the road by using stick. Ada 2 lelaki, dia hendak menggerakkan, maksudnya dia hendak menggerakkan batu yang sedang menghalang jalan raya. Ini suatu batu besar menghalang jalan raya menggunakan sebatang kayu. Tengok, dia menggunakan sebatang kayu. Jadi apabila dia menggunakan sebatang kayu, kayu ini
akan bertindak sebagai lever. Kayu ini bertindak sebagai lever. Sebab ada apa? Load, fulcrum and force. Jadi dia akan buat ini dia. Ada load, ada fulcrum and ada force. Bertiga. Okey. Bertiga, berarti 1, 2, 3. Jadi dia nak menggerakkan batu tersebut, dia mesti buat letak kayu bawah batu, kemudian kena bubuh satu batu kecil bertindak sebagai fulcrum, dan dia akan congkil dan tolak batu, tolak dengan force, tolak ke bawah supaya batu itu boleh bergerak. Jadi kita tengok yang ini, gambar yang ini. Let's move this small rock closer to the big rock. Yang ini mula-mula dia gunakan fulcrum, dia bubuh fulcrum batu kecil ni kat tengah-tengah, kemudian dia tolak. Nampak seperti sangat sukar hendak menolak batu tersebut, di mana kedudukan fulcrum dengan load sangat jauh. Kedudukan fulcrum dengan load sangat jauh. Jadi bagaimana nak buat dia bergerak dengan mudah? Jadi dia cakap ni, kawan dia seorang ni cakap, let's move this small rock closer to the big rock. Batu kecil ni dia nak dekatkan dengan batu besar ni. Tengok fulcrum yang ini, dia ubah fulcrum, tadi fulcrum kat sini, lepas tu dia ubah dekat dengan batu, dekat dengan load. Force, fulcrum, load. Force berada di situ saja, tapi dia ubah fulcrum dia daripada tengah tadi, dia bergerak dekat dengan load. Fulcrum is closer to load. Jadi apa jadi? It has lift. Jadi dia dapat bergerak. Batu tersebut tengok terangkat. Tadi tak terangkat, dia terangkat. Jadi when the small rock is brought closer to the big rock, the work to move the big rock become easier. Bila small rock, batu kecil ni tadi, didekatkan dengan big rock, batu kecil ni dekat dengan load tadilah, batu besar. Jadi the work to move the big rock become easier. Kerja untuk mengalihkan batu besar ni jadi lebih mudah. Jadi apa kesimpulan dia sebenarnya? Sebenarnya kesimpulannya adalah yang ini. Tengok ini, kita tengok yang ni gambar tadi. Ini gambar yang ini tadi, kedudukan fulcrum. Ini fulcrum, yang ini load, yang ini force. Tengok yang ini dia terpaksa menggunakan force yang sangat kuat. Gambar ni saya tunjuk, saya bubuh anak panah ada 3 kat sini. Dia gunakan tenaga yang sangat kuat, tapi batu tidak boleh bergerak, the load tak boleh bergerak. Tapi apabila dia ubah pula yang ini, dia ubah fulcrum. Tadi fulcrum kat sini, dia ubah fulcrum dekat dengan load. Fulcrum closer to load. Jadi tenaga yang digunakan untuk mengalihkan batu tersebut jadi sedikit saja, tolak sikit saja dah terangkat. Jadi kita tengok what is the conclusion. The conclusion, the closer the load from fulcrum, the lesser the force that is needed to lift the load. Semakin dekat load from fulcrum, semakin dekat load from fulcrum, ini load, ini fulcrum, ini force. Semakin dekat load dengan fulcrum, ni semakin dekat, tadi ni jauh, ni jadi makin dekat. So lesser the force, tenaga yang digunakan untuk menggerakkan load, load, beban, akan menjadi sedikit. Maksudnya kita gunakan sedikit tenaga. The closer the load from the fulcrum, the lesser the force that is needed to lift the load. Okay, I hope you can understand what we have learned today about lever. Okay, so what I want you to do today, the first one, I want you to draw this picture here,
about level. Okay, draw this picture, the first one. Draw this picture in your books. Okay, level, and the second one is you write the conclusion. Okay, write the conclusion here and draw the picture here. Okay, write it in your books. Okay, that's all for today. We meet again at the next class. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.